Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer yawqgar navluf-anr iqbax noeqpov noeqpar-eu garkawv bi aer gaq doe-ir-euq garkawv mae. Iqbax noeqpov noeqpar-eu jeq aqyaer huiq-eu, aqjeq mirnae huiq-eu ta. Miqyaer nae aercaev taq-awr dawq biftaq-euq mirnae mae. Iqbax noeqpov noeqpar-awr, aqyawf jawr paw bi ghoflar-eu gharduq, guiqlanq dawq maeq-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae danqbae-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf jawrgar keuvni, aqyawf iqbax pyaeqnaeq nya-eu garkawv, Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae yamaeq-ir mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq boftaq-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf garkawv heu-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq deuq mae laer aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, buq-ir-eu gharduq danqbae-eu jeq pyeuf-eu mae. Yorhaq bartirsaq kamq-eu ghaq aer-eu, Mqtav mirkhanq keuvle shaw-euq mae. Iqbax noeqpov-awq laer maeqnaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf, mqtav mirkhanq paele luf mae. Iqbax noeqpov-awq laer aer-eu garkawv maeq-eu mae. Yeqsur ghaqkhaer 12 ghaq-anr khaer-awr, guiqlanq dawq bimaeq-ir-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq iqbax noeqpov noeqpar-eu gharduq ghaqkhaer deuq ir-awr dawqmaeq maeq-ir-euq mae. Beqtuvluv khawf, Beqdeqgordeq bawq-iq ghae gar uiqler-euq tsawrhaq deuq-anr heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Nawmaf nae lafyaq khoertav tafsaef-eu Yeqsur Kali heughaq Miqyaer nae sanqpaq bipyeuf lar-euq mae laer aer gar, tsawrhaq khoerdeuq yagaq ngae, aqyawfmaf-euq nuima-anr yawdui dui ler-awr, Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf aqjox-aer janr paq nga laer aer gar, Beqtuvluv aernaeq-eu, Nawmaf yawqghaq yawqnavluf yawqha-euq iqbax noeqpov-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awq. Nawmaf khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawf heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Yawqha-euq iqbax noeqpov-awr, Miqyaer jawr paw ghoflar-eu lafkhoer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yajan mae laer, Yurdav tsawrhaq-anr maqaer, aqcawq tsawrjeuq-anr maqaer, tiqkawv lof-aer ngar maeq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqjox-aer binoeq pov binoeq par-eu nga. Tiqjeq-aq, yawf ngaef-aer bif-eu, nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq baqdanae, smr jeq tiqjeq-aq, shaq-eu yanq-eu lafkhoer, oeq jeq tiqjeq-aq, aernaeq-eu, ngaq jeq tiqjeq-aq, Jarlif-eu lafkhoer nae mae. Kof jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-eu lafkhoer nae mae. Heu kof jeq-eu lafkhoer tiqjeq, Yorhaq yawhuiq 6 yawnyir 37 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer nae aqyawf-anr kharbif laf-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf ngar jawrgar lar taef-a. Ngar jawrgar kharlar-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, ngar maqhageuf naeqni maqbyaer. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer nae bilar-euq maqngeur nar, ngar jawrgar tsawrhaq tiq ghaq-iq maqlar nya laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Ngar ghofler-eu-aq, nawmaf gharduq muiqdzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqghofler nar, cawba-eu ghaq nawmaf jawrgar maqoe nya-a. Ngar ghofler nar, cawba-eu ghaq-anr ngar khaerghae lef ma. Aqyawf oekeuv ngae, iqbax garkawv, yawtsaq yawdawr jeq garkawv, Miqyaer yarkhaq dar-eu garkawv, aqyawf mirtsaqzaq-anr yawmuiq-aer maeqnaeq taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer-aq, Yurdav tsawrjeuq maqngeur-eu aqcawq tsawrjeuq deuq-anr khawf, iqbax noeqpov-awr daefnya ni aqkawq-aq bif-eu mae. Teumirnae, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqcawq-euq tsawrjeuq-anr guiqlanq dawq maeq-ir ngae, aqkuir yawcawv tiq ghaq-anr bimuiq lar-euq gar tsawrhaq ghawqmyani yamawr ngae, Miqyaer deuq aqdui jawrgar oekeuv-euq nga laer aer aer-aer lawrnaeq-eu laer ghae-eu mae. Aqyawfnyaf khoerlof-aer yasiq ngae, nawmaf aqjeq mirnae teulof-aer janr te. Nganyaf khawf nawmaf lof-aer tsawrhaq ma. Gardanr maqtsoeq-eu garkawv heudeuq-anr nawmaf byaerdzae-awr, mqmir iqmalavshav khawr-eu khoergar kharjawr kharjav yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu daefluf-eu Miqyaer jawr paw bighof pyawrlar-eu gharduq nganyaf heugar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqle-euq ma. Jeurlar ngae-aq, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr yawqha-euq yanr yawqha tawq-awr bidaef tawq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf nae mr-euq yawmuiq jeq lafkhoer aqyawf daefluf jawrluf-eu garkawv aqmyanluf bisiq bimawr-eu mae. Aqyawf aqdui gharduq mq khoertav nae uqyaer bi yaerle-awr, aryamq tsaq ngae jaqlaf ghovcaer bi keuvle-eu mae. Nawmaf-anr dzaqdzaq dawrdawr bif-awr, nawmaf-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq bibyan lar-eu mae laer maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq laf-euq guiqlanq heulof-aer mae. Aqyawf smrmuiq muiqdui dui-eu khawf, aqdui-euq gharduq irsaqyaq pyeufle-euq mae. Aqyawf irsaq saq-eu baqdanae aqdui smrmuiq bimuiq lar-eu gharduq khoerlof-aer mrle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, shiqshaq jir paw smrmuiq muiqlar-eu jeq-anr aermawf-eu maqngeur. Saflar paw saflar-anr taf-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Irsaq saq-eu lof-aer durni, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf daef-eu saflar-aq, shirtaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax mr-awr Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-eu mirnae, saflar siqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr, aqyawf-euq zaqyo aqdui gharduq bi kamq shirdan naeq-eu mirnae, Yeqsur aqdui gharduq shaq-eu mirnae, aqdui Yeqsur-anr jan nar, saflar maqya shirni yadaef-eu mirnae, smrmuiq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, aqdui-anr aqyawf-euq zaqdeuq laer sawr-awr ghaq bif-eu dawq-anr aqdui taqngaer laer aer-eu dawq-anr maqnarhaq-aer, nawr ngaer teq lor laer aer-eu mae. Aqdui daeflaeq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer maeqgar tsovgar yawmuiq paq-aer ya narhaq geuf mae. Aqyawf aqdui-anr yuiv-awr maeqngae, nuima maqya baq, nuima maqya cawv-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf gaq-eu ghaq-anr aqyawf maeqpar tsovpar naeq-awr, aqyawf-euq zaq laer sawr-eu ghaq-anr aqyawf diqpar jawrpar-euq mae. Aqdui yadaq luf-eu jeq-anr Aqda nae diqpar jawrpar naeqlaf-eu lof-aer, sawr-eu lafkhoer or-awr daq-awq. Nawmaf yadaq-eu khoer-aq, Miqyaer nawmaf-anr aqyawf-euq zaq lof-aer sawr-eu sarkir pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq zaqdeuq-anr aqyawf diq-eu lof-aer, aqyawf nawmaf-anr maqdiq nar, nawmaf-aq, aqyawf-euq zaq marmar ni maqngeur-a. Ghovbaq lafnyir-euq zaq-anr dur-eu mae. Aqdui-euq zaqbaw aqda deuq khawf, aqdui-anr diqlar-eu mae. Aerkhawf, aqdui yawqha-euq aqda-anr yawzeu baw-eu ma. Tov-aer ngeur nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui arnavni yawzeu baw-awr daef paq-aer ghae-eu nga. Aqdui-euq zaqbaw aqda deuq-aq, aqyawfmaf nae tsaq mae laer noeq-eu lof-aer, aqdui-anr tiqkhaer larkhaeq maeqpar yuifpar-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr maeq-eu yuif-eu khoer-aq, aqdui gharduq muiqni mr-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf lof-aer bimuiq bisawr lar-eu gharduq mr-eu mae. Aqdui-anr khaeqnaeq khavnaeq laf gar yadaq ngae, aqdui-anr binoeq saflar-eu gar dur-awr laqkhaq maqcaer nya. Aerkhawf, khoerlof-aer bikhaeq bikhav-eu tsawrhaq, arnan yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr nuisar of-eu guiqlanq ya-eu mae. Teumirnae, aqdui Jarlif gui-awr, Jarlif-anr haw-awr yajawr geuf mae. Aqdui Jarlif-anr haw-awr dzawgeuf nyani, Jarlif-aq, Miqyaer nae bi noeqdov-euq lof-aer bofdov taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu tsov-eu gharduq, iqbax-anr toeqmaeq-eu gharduq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeq-eu tsov-eu gharduq, gardanr coeqdui dui-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Beqtuvluv tsawrhaq armaf mafma deuq-anr maeqnaeq ngae, aqyawfmaf yagaq ngae, nuima lafkhoer yawdui dui ler-awr aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf aqjox-aer janrpaq nga hawr laer aer gar, ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawqghaq yawqnavluf yawqha-euq iqbax noeqpov-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awq laer aernaeq-eu mae. Teungae, tsawrhaq 3000 ghaq Kali-anr janlar-awr, ircuf shawr-awr, aqyawfmaf-euq armur-anr gawqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 24, 25, yawhuiq 2 yawnyir 24, 25 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqkhav-aq, aqcawq naeq-aer maqya caedzaq-a. Aqyawf-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr ghawqshaq yagaq-awr, nuima ghawqmanrni taqnya-eu, muiqdui dui-eu, maeq-eu tsov-eu saqlaq yabi pyeuf mae. Yawqha-anr nuima maqtsaq-eu tsawrhaq deuq-anr, nuima ghawqmanrni taq-awr, maeqpar tsovpar nya-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawfmaf-anr binoeq par-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nya lar gar noeqtmq khar ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae-euq jeq-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqjox-aer binoeq pov binoeq par-euq garkawv mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, jan-eu jeq mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu baqdanae, jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq yanya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui kakhof-eu jeq yanya-eu-aq, aqdui laejae-awr mawr shar-awr yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae arpoeq maqsar-aer yawf ngaef-aer bif-eu lafsawq mae. Aqdui mr-eu shar-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Mr-awr shar-awr yanya-eu jeq ngeur lawnmr-aq, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, khanqsaer jaev khar ya mae. Aqjox-aer nga laer aernar, ngar nya-eu mirnae, ngar ganr-eu mirnae, ngar heulof-aer mr-awr mrya sharya nya-euq ma laer khanqsaer jaev khar ya taef-a. Aqdui teulof-aer aerkhar maqbi yani, khanqsaer maqbi jaev ni, Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer khoerlof-aer mrjir-euq jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui-aq, nymq-mr kharngeur-eu lof-aer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqyawf nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrnya ni, aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer nae baetaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu khoer-aq, aqdui yawmuiq jeq mr-euq mirnae maqngeur-aer, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr kakhof naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-anr yawshuif bidaef parlar-awr, aqdui-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu lafkhoer, daef-eu yawshuif biflaf-euq mae. Jan-eu baqdanae tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsoftsaf nya-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 8 yawnyir 5 khawr-eu 10, yawhuiq 8 yawnyir 5 khawr-eu 10 lafkhoer-eu, Yeqsur Gaqbeqneq-oq meuq-anr le-awr, meuq lafkhoer uvler ngae, Lormav yaer 100 ghaq khoertav uvlanr-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq aqyawf jawrgar oe-awr, Sanqpaq-or, ngaq-euq zaqkhav tiq ghaq nar duidui-eu mirnae, maqluv maqlav nyani irkanr lafkhoer yufluf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur yagaq ngae, Ngar oe-awr lavtaq naeqle ma laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, yaer aqyuif pyeuf-eu yawhuiq yawmanr khoerghaq aer-eu, Sanqpaq-or, nawr-aq, huiqdui manrdui dui-eu mirnae, ngaq-euq nymr-anr bi uvlar-eu maqgeur nya-a. Nawqnae dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-anr lef-eu khawf, ngaq-euq zaqkhav taqler taef-a laer aer gar, Yeqsur yagaq ngae, zanqler-awr, aqyawf-euq maeqnan caw tae luf-eu deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq lafkhoer khawf, heughaq lof-aer heunav nav-aer jan-eu tsawrhaq-anr maqmawr haw-aq siq laer aernaeq-eu mae. Yaer-euq aqyuif pyeuf-eu yawhuiq yawmanr khoerghaq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ghof-ir-awq. Nawqnae kharjan-eu lof-aer keuvle luf-ur laer aernaeq-eu mae. Aqyawf ghofkeuv-ir ngae, aqyawf-euq zaqkhav taqler-awr jawrgar yamawr-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 2 khawr-eu 8, yawhuiq 9 yawnyir 2 khawr-eu 8 lafkhoer khawf hawsher. Kuirshir lafshir shir-awr, maqluv maqlav nyani yufyar lafkhoer yufluf-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr, aqcawq nae Yeqsur jawrgar bafha lar-euq mae. Yeqsur khoer-anr yamawr ngae, bafha lar-euq tsawrhaq khoer oeq ghaq, khoerghaq taqler ni jan-eu nuima anr gar yamawr-awr, kuirshir lafshir shir-euq khoerghaq-anr, Aqli-or, tiqjeq taqnoeq shaq. Miqyaer nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ghaq mae. Tur-awr nawq-euq yufyar baf-awr ghof-ir-awq laer aernaeq ngae, cawq tur-awr, tsawrhaq khoermyavni ghae-eu maeqshi aqyawf-euq yufyar baf-awr dov-ir-euq mae. Tsawrhaq armaf khoerdeuq khoergar yamawr ngae, yanqdui dui ler-awr guv-awr, tsawrhaqzaq-anr khoernavni ghae-eu baoq bif-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Khoerngae, 12 khof keuvni siqdov dov-aer nargawr maqcaevler ni narluf-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq khawf, Yeqsur lavtaq nya mae laer jan-eu nuima anr-eu lafkhoer, Yeqsur irluf-eu maeqnan mirni cantae ghae-awr, Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr arcuiv taef-aer ya toeqciv-euq khawf, ngaq-euq nargawr taqler ma laer zaqmiqzaq heughaq jan-eu nuima anr-eu lafkhoer yawqhar yawqha aer-eu mae. Aqyawf jan lof-aer Yeqsur-anr maqbi siqni narkhan paw paerkhanq paerdanq-anr toeqciv ma laer noeq-awr toeqciv-euq mae. Yeqsur nanrghof ghof khaw ngae, aqyawf-anr mawr-awr, Aqbur-or, tiqjeq taqnoeq shaq. Nawq-euq jan-eu nuima nae nawq-euq nargawr-anr bi taqler mae laer aernaeq-eu naeq-aer taqler-euq mae. Khoernar, aqbur khoerghaq laqkhaq caertavni yawqha-euq irkanr-anr ghof-ir-euq mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae carlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae carlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr tae ciqhuiq ma. Haleluya, Miqyaer tsawrnae jaceuq ma. Yawf-eu tsawrmyanr yawshaef khanqsaer tiqbyan nya. Haleluya, Yeqsur tsawrmyanr ciqhuiq ma. Yawf-eu tsawrmyanr kakhof jeq-anr bif-eu ghaq. Tsawr jaceuq, Miqyaer-anr jaceuq, tsawr ciqhuiq, Yeqsur ciqhuiq, ghoergaq-eu jeq nae byankuf-eu Sanqpaq Miqyaer-a. Tsawr jaceuq, haleluya, tsawr ciqhuiq, haleluya, guiqlanq yawdzanr byan ghaq-awr tsawr jaceuq. Haleluya, ngaq nuima saflar nae, ngaq-euq ghawrmawr khaqmae dawqtawvluf nae, tsaqmaeq nya nae gur nae jaceuq, haleluya. Haleluya, ngaq nuima saflar nae, ngaq-euq ghawrmawr khaqmae dawqtawvluf nae, tsaqmaeq nya nae gur nae jaceuq, haleluya. Haleluya, Yeqsur tsawrmyanr ciqhuiq ma. Yawf-eu tsawrmyanr kakhof jeq-anr bif-eu ghaq. Haleluya, Yeqsur tsawrnae ciqhuiq ma. Yawf-eu tsawrmyanr kakhof jeq-anr bif-eu ghaq. Tsawr jaceuq, Miqyaer-anr jaceuq, tsawr ciqhuiq, Yeqsur ciqhuiq, ghoergaq-eu jeq nae byankuf-eu Sanqpaq Miqyaer-a. Tsawr jaceuq, haleluya, tsawr ciqhuiq, haleluya, guiqlanq yawdzanr byan ghaq-awr tsawr jaceuq. Haleluya, ngaq nuima saflar nae, ngaq-euq ghawrmawr khaqmae dawqtawvluf nae, tsaqmaeq nya nae gur nae jaceuq, haleluya. Haleluya, ngaq nuima saflar nae, ngaq-euq ghawrmawr khaqmae dawqtawvluf nae, tsaqmaeq nya nae gur nae jaceuq, haleluya. Haleluya, ngaq nuima saflar nae, ngaq-euq ghawrmawr khaqmae dawqtawvluf nae, tsaqmaeq nya nae gur nae jaceuq, haleluya. Haleluya, ngaq nuima saflar nae, ngaq-euq ghawrmawr khaqmae dawqtawvluf nae, tsaqmaeq nya nae gur nae jaceuq, haleluya. Tsaqmaeq nya nae gur nae jaceuq, haleluya. Uqlawr daefzir yaq-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma.